Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёсын адӟытонмы. Шуэрес учыр луиз Герман каргуртын. Со Ижкарлэн Октябрь ёросаз пыре. Татысь трос квартираем юртлэн вӧлдэтэз куашканы ӧдъяз. Гуртэ соку ик эмчиос, тылпу кысӥсьёс, полициын ужась ӧнерчиос но кивалтӥсьёс вуизы. Нокин вӧсь но сӧсыр ӧз луы, пусъё ӧнерчиос. Та юрт муниципал огъетэ пыре, одӥгез квартира гинэ ас ваньбуретэ басьтэмын. Татын вить семья улэ. Вӧлдэт куашказ тани таяз квартираын, отын ог 10 ар пала ини нокин уг улы. Зоръёсын сэре пу сисьме. Адямиос кышкало, ӝоген липетэз но усёз шуыса. Юрт татын ог 30 ар пала сылэ ни. Совето Союз аръёсы татчы совхозын ужасьёсты интыязы. Туннэ со огазеяськон ӧвӧл ни. Кӧня ке пол вуылӥзы пӧртэм комиссиос, юртэз тупатозы шуыса оскытылӥзы, шуо улӥсьёс. Но та дырозь номыр выльдэмын-тупатэмын ӧй вал. Туннэ татын эскерон ужъёс ортчо, ужпум ӝутэмын шуэрес учыръёслэсь утиськонъя комиссиын но. Огдырлы улӥсьёсты мукет юртэ выжтыны ӵектэмын. Ӝоген тодмо луоз, ма карозы та коркаен но кыӵе амал ӵектозы улӥсьёслы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты мукет интые выжтонъя улосвыл программаез улонэ пыӵатон понна жилищно-коммунальной возёсэз азинтонъя фондысь Удмуртие 43 миллион манет вуоз. Элькун аслаз коньдэтысьтыз 35,5 миллион манетсэ ватсалоз на. Со уксё кошкоз Ижкаре, Глазове но Якшур-Бӧдья ёросэ. Коньдонэн юрттэтэз выль арозь уже кутоно. Ватсало на, огъя программая Удмуртилы 500 миллион манет пала уксё висъямын. 300-эз вуиз ни, кылемзэ матысь толэзьёсы возьмало. Африкан чума висёнлэн ӝог вӧлмеменыз Удмуртиысь 80 процентэз кыр парсьёс быдтэмын луозы. Со сярысь ивортэ кун кивалтэт. Тодады вайто, кылем толэзьлэн пумаз кышкыт чер бускель Татарстан улосын шараямын вал. Солэсь утиськон вылысь санитар куронъёсты чурыт быдэсъяно, пусъё элькунысь ветеринария валтӥсь управлениын. Шаерамы но чума вуиз ке, пудо-животэз быдэсак быдтоно луоз, нош со трос миллиард манет тырыштонъёс гинэ ваёз, шуо ӧнерчиос. Кыр парсьёс но та вирусэз вӧлмыто. Соин ик соослэсь лыдзэс одно ик кулэстоно. Туннэ Удмуртиын 3000 пала кыр парсьёс пусъемын. Асьме республикаын парсь возён удысын бадӟым азинлыкъёс вань. Соослэн трос поголовье асьме Завьяловский районын, основной предприятие Восточный. Та висён, африканской чумаез вылечить карыны уг луы, прививать карыны, медаз парсьёс висе шуыса, тоже вакцина ӧвӧл, и только соосты быдтоно луо. Ижкарын кык нунал ӵоже удмурт педагогикалы но журналистикалы инъет сётӥсьлы Иван Михеевлы сӥзем конференция ужаз. Дышетӥсь-югдытӥсьлы туэ вордскемез дырысен 140 ар тырмиз. Ужрад улсын ёросъёсысь вуэм дышетӥсьёсты удмурт электрон учебникъёсын тодматӥзы. Чакланъёсъя, педагогъёс вуоно арын соосты уже кутыны быгатозы ни. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ӵектӥськом кылзыны Лия Малыхлэсь «Чабей тысь» выжыкылзэ. Быдэс гужем чабей тысь коркасьтыз потатэк улӥз. Кнопка вылэ зӥбыса кылзыны луоз выжыкылэз, кылбуръёсты, учкыны видеоматериалэз, презентациосты, туспуктэмъёсты но трос мукетсэ, валэктэ программист Виталий Пронин. Удмурт учебникъёсты кагаз вылысь электрон форматэ выжтон бордын со Григорий Григорьевен ужаз. Куремын вал куинь платформа, мед ужалоз со электронный учебникъёс. Соин кутэмын вал сыӵе система, кудӥз вот именно ужалоз со куинь платформа бордын, минимум со милям Windows операционной системаосын ужалоз со, озьы ик Android-ын но iOS операционной системаын ужалоз. Та компьютеръёсын, планшетъёсын но телефонъёсын со ужаны быгатоз. Та дырлы куинь линейка лэсьтэмын. Со «Ӟечбура удмурт кыл», «Лыдӟон книга» но «Удмурт кыл» учебникъёс. Пусйымон, научно-педагогической но мерлыко экспертизаос книгаосты Россиысь тужгес устоосыз пӧлы пыртӥзы. Котькуд отын вамышсэ валаськод, котькуд вамышез отын валэктыса потэмын, вань инструкциез. И соин ик мыным потэ, даже экспертъёслэн верамзыя, менюмы, меню пӧрмиз туж удобный, туж каньыл. И котькудӥз нылпи, анай-атай со учебникез усьтыны быгатоз. Выль учебникъёсты ёросъёсысь дышетӥсьёс нырысьсэ туннэ адӟизы. Книгаослэн авторъёссы методика ласянь дэмланъёссэс, чакланъёссэс дышетӥсь-югдытӥсьлэн Иван Михеевлэн 140 аръем юбилеезлы сӥзем калык куспо конференци радын шараязы. Для создания заметки необходимо нажать кнопку с плюсом в разделе «Заметки», заполнить заголовок и содержимое и нажать для сохранения кнопку «Утёно». Выль амалъя ужан тросэз дышетӥсьёс понна кӧня ке кышкыт но потэ, озьы ке но секыт луозы нырысетӥ вамышъёс гинэ. Ми чаклан-эскерон ужез нуиськомы Изгурт шоръюзо школаын. Ми ужаськом валче Наталья Аркадьевна Читкарёваен. И эскереммыя валаськомы, пиналъёслы учебникъёсмы кельшо шуыса. Туннэ нуналлы учебникъёс дась ни шуыны луоз. Али экспертъёс йылпумъянъёссэс лэсьто. Документъёс уже кошкозы Москвае, кытын комиссия шуоз, рекомендовать кароно яке ӧвӧл кароно. Вот комиссилэн сыӵе ужез гинэ кылиз ини, со заключениос, кудъёссэ сётӥзы экспертъёслэсь, со заключениосъя. Учебникъёслы дэмланъёсты матысь толэзьёсы басьтозы. Оскон вань, вуоно арын элькунысьтымы вань пиналъёс электрон книгаосъя дышетскыны быгатозы. Чакланъёсъя, электрон изданиос «Удмуртия» книга поттоннилэн яке Йӧскалык дышетонъя институтлэн сайтаз интыямын луозы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. ГИБДД-ысь инспекторъёс Ижкарысь школьникъёсты эскеризы. Вань-а, ӧвӧл-а соослэн машина фараос азьын пиштӥсь арбериоссы. Кызьы ивортэ элькунысь кунпуш ужъёсъя министерство, дышетскон ар кутскем дырысен пиналъёс 15 сюрс фликеръёс басьтӥзы ни. Соосты нырысетӥысен витетӥ классозь дышетскисьёслы сётъязы. Пиштӥсь пусъёсты портфель яке дӥсь борды лякыны кулэ. Инспекторъёс тодэ вайыто: та дыре куазь вазь пеймыт луэ, со дыре ик зоре, сульпаське. Водитель сюрес вылтӥ пеймыт дӥсен ветлӥсьёсты шуген адӟе. Укмыс выль автобусъёс вуизы та нуналъёсы шаерысьтымы школаосы. Школа маршрутъёсын автопарксы выльдӥськиз Пичи Пурга, Каракулино, Сюмси но Якшур-Бӧдья ёросысь дышетсконниосын. Школаосы нылпиосты нуллӥсь техника берлозэ 16 ар талэсь азьло выльдӥськиз. Али со автобусъёс вужмизы ини. Со сяна, котькуд ар йыло школа маршрутъёс. Якшур-Бӧдья ёросысь Тылов школаысь автобусъёс кык маршрутъя ветло. Выль автобусэз тужгес но зол витизы нылпиос. Малы, вералоз Светлана Вахрушева. Тыло школаын дышетскисьёс доры ӵыж-выль автобус та нуналъёсы вуиз. Дышетӥсьёс сяна, нырысь ик тужгес но шумпотӥзы нылпиос. Табере со автобус школае гинэ уз нуллы, пиналъёс палэнын ортчись ужрадъёсы но потаны быгатозы. А одӥгез автобусмы вуж ини, ӵем тӥяськылэ. Соин ик ми та автобус понна туж шумпотӥськом, туж зол ми возьмам со автобусэз. Пиналъёс но туж шумпото. Туж трос пол пиналъёс ветло Бӧдьяла районэ, мероприятиос различный. И каждый раз, каждый проблема луэ, маин нуллозы шуыса. Малы ке шуоно, огез автобус подвозэн мынэ, мукетыз районэ лыктэ. Туннэ Тыло школае 10 бускель гуртъёсысь 74 дышетскисьёсты кык автобусъёс нулло. Тужгес но кыдёкысез луэ Кочышгурт, интыяськемын 16 иськемын. Котькуд нунал автобус школаысен гуртозь кык рейс лэсьтэ. Автобус был очень нужен, потому что срок эксплуатации старого автобуса вышел уже давно. Дороги у нас сложные, тяжёлые маршруты, поэтому новый автобус просто очень был необходим. Выль автобусэз дунъяса вуттӥз ини водитель но. Таиз вань туала куронъёслы тупа. Нылпиослы кертылӥськон ременьёс шонер пуктэмын, вань портфельёсты тырон интыез. Нош валтӥсез — таяз машинаын рулез капчигез. По проходимости, конечно, этот уступает. А так, по управлению этот удобнее. Дорог у нас нет, естественно, это тут ещё дороги есть, а там-то вот нет уже. Таяз арын элькунысь гурт школаос вить выль автобусъёс басьтӥзы вал ини. Матысь дыре эшшо ньыль автобусъёс внедорожникъёс вайыны кулэ. Со тужгес но урод сюресъёслы чакламын луоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Жингыртэ «Элькуновидение». Удмурт кырӟанъя вожвылъяськон ортчоз вуоно кӧснуналэ шаерамы. Вить ар ӵоже «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания ёросъёсысь артистъёслы, крезьгурась но кылбурась усточиослы быдэс элькун тыр кылымон асьсэос сярысь вераны луонлык кылдытэ. Арысь аре ужрад тунсыкогес, узыргес но ӟечлыкогес пӧрме. Пытьыез шӧдӥське ини быдэс, ну, удмурт шаермылэн туала кырӟанъя культураез вылын. Малы ке шуоно, трос потӥзы выль кырӟанъёс, кудъёсыз чузъясько «Мынам Удмуртие» радио пыр но, тодӥськом со кырӟанъёсты, адямиос но ӝӧк сьӧрын пуконъёсазы быдэсъяло, асьсэлы, шуом, калык кырӟан кадь карыса басьтӥзы. Потӥзы выль нимъёс. Финн-угор транзит вуэ Удмуртилэн шоркараз. Со калык куспо финн-угор фестивальлэн ог люкетэз. Та праздникез огзы бӧрсьы огзы кӧня ке улосвылъёс пумитало. Кылсярысь, Мордва, Марий Эл, Башкортостан. Нош туннэ йӧскалык ужрадэз адӟыны луоз Ижкарын. Отчы пырисько усточи семьяос. Соос возьматыны кулэ финн-угор но самодий калык лулчеберетэз. Удмуртилэсь сцена вылэ потозы бесерманъёс. Бесермянъёс тани Удмурт Элькунамы гинэ уло, мукет элькунъёсын, Россилэн элькунъёсаз соос уг уло, соин ми тӥни та коллективез, и тем более со финно-угор сыӵе калык, одӥгез пичи калык, Россилэн пичи калыкез шуыса. Ӵукна понна та ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.